Ini hasilnya segini. Ini besar-besar loh ini. Serius. Banyak ini. Ini tanaman sayur kol yang ditanam para petani di Danau Batur, Kintamani. Ini kebunnya, walaupun batuan cadas gini, tapi tanahnya sangat subur. Wih, mantap.
ada orang strike cuy. Kita lihat dulu cuy. Ada orang strike cuy. Besar sekali cuy. Kita lihat dulu cuy. Ada orang strike cuy. Kita lihat dulu cuy. Hati-hati. Wah, mau gede sekali dapat. Wih, mantap. Coba lihat, coba naikin. Wih, mantap sekali. Ikan nila itu ya. Wih, mantap cuy. Ini cuy. Wah, buset, besar sekali. Wah, mantap kan. Wih, mantap. Oke sih, mantap. Semangat, semangat, semangat. Wih, jos kan dos. Wih, besar-besar Wih, besar-besar sekali. Wih. Ini teman-teman hasil tangkapan dari om-om ini di belakang ini, teman-teman semua mancing. Ini hasilnya segini. Ini besar-besar loh ini. Serius. Banyak ini. Wah. Mantap cuy. Sumpah mantap ini. Nih. Mantap nih. Mantap. Dan ini alat pancingnya ini. Pakai bambu seperti ini. Pancingnya pakai bambu ini. Dipasang kira-kira 10. Hah? Umpannya katanya akar rumput, teman-teman.